mucho y sin darme tiempo de nada, de inmediato caí, muere, esa noche fue el velorio, al otro día fue el entierro y luego hasta el cielo subí. Como pulpo en el infierno, según me dijo Don Santa, los pulpos eran con tiempo. Eran con tiempo y en el cielo se formaba otro parrando más bueno. Mi taita Carlos Antonio tocaba un golpe violento, mi tío Pablo Adán al lado lo acompañaba en el verso el viejo Aurelio Rodríguez, cantador y marajero abriendo campo en la trala, Tabacleto Valle